Amen. Ukhona omnye umzalwane, laa mzalwane uthi xa uhlikayo uyashumayela. Amen. Uthi xa uhlikayo athi take over. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yena uhamba kulaa line. Umzalwane. Hallelujah. Amen. Ubulela mfundisi ekhaya. Amen. Abaninzi endandishumayela nabo abasathethi loo nto. Injalo tata, injalo. Hallelujah. Abaninzi esikhonze nabo abathethi loo nto. Amen. Praise God. Hallelujah. Kuba lusizi, kube buhlungu xa uba sifika siponde nabantu. Athi ke ngoku xa ehlukuka kufana nokuthiwa umzekelo uba ungasuswa ingalo. Uve kabuhlungu. Injalo. Ngenxa uba kumke inyama yenyama yakho. Praise God. Kodwa ke yinto ongenayo inceda le. Amen. Hallelujah. Ndakuthi xa ndicinga ndithi ifana, xa ndithi ifana le nto neplay. Kwento ezibukelwayo mos i-TV. Kubakho imidlalo phaa noba yisoapie. Nami ndiyibiza right okanye yisoapie. Amen. Loo nto iyiyo. Jesus. Nawe uyilungisa ngokwenu. Jesus. Uba ndiyibize wrong. Uthi usamthanda uKarabo phaa. Ufuna ubona uKarabo. Ufika ixesha loba aphelelwe yindawo yakhe. Jesus. Yokudlala asuswe. Uzawungena enye iplayer. Amen. Omnye umdlali. Jesus. Endaweni yakhe. Nishiyeke nisiva kabuhlungu. Yho. Yini madoda sibusiziwe? Ayimangalele uJack. Yini uJack? Hallelujah. Yini uJack Mabaso? Amen. Angixolela nabazalwane, andike ndazonke into endala. Hallelujah. Mhlawumbi andibazi abakhoyo ngoku. Hallelujah. So ndakwenza umzekelo ngapha. Yeah. Kanti beva bedumile kudala. Yini uJack Mabaso? Yhu, kubani aphinda athathe indawo yakhe? Ungena uSibusiso. Uve nini nini. Yho, samthanda uSibusiso. Sebelibele ngoMojeke. Uye kwaphela irole yakhe. Bangela irole yomnye umntu. Bathi ke ngoba impilo iyaqhubeka. Niphinde nizilungise naba nibanikiweyo ngoku nihambe nabo. Ndizama uthi ningahlupheki. Nangabazalwane enanihamba nabo. Abemkayo, hallelujah. Amen. Kufike ixesha lakho empilweni yenu uba irole ebebeziselwe yona bayidlalile. Kukhona banakhile. Abantu ohlangana nabo kukhona into abayakhayo kuwe. Kukhona into oyakhayo kuwe. Injalo. So nakhekile ngabo. Amen. Then ke ngoku kwafika ixesha lokuba mayiphele indima yakho. Amen. Bathi isopi iyaqhubeka. Hallelujah. Amen. So ke ngoku kungena nje abanye abadlali Hallelujah. abatsha. Yona isopa ima Iyaqhubeka. Iyaqhubeka. Praise Hallelujah. So siyambonga Msomandla nathi bazalwane. Nam ndingalibalanga. Utata uSinovuyo uyalezile bemele ukuba nathi ngosinahlanu. Ude wafaka ke phaa egrupini le yabo. Le nto phangela, le nto mfundisi yakho uxelela uzakwazi uzama okanye uzokwazi uzama ngecala. Irosta. Oh, okay. Ya, irosta yakhe emsebenzini imbophile namhlanje wayithe mos kwawubakho nge-11. So wafaka irosta phaa ecela uba ambopha mpela. So ndiyamcela abazalwane nimthandazise akwazi uba abe nathi Abe kwesi sikhaya endiqonda uba inoba naye uphangele. Omnye nomnye ke andibonile nabandasi. Praise.